Aquí estamos en un episodio más de Kimbo Ride. Llegó el domingo. Luego estamos a 20 de julio. Darcy, I saw you Wednesday night. You were honking and causing trouble. Yeah, I had a home client I was doing that for.
Estuvo bueno. Hey, Sidney, good ride. Yeah. Bueno, de aquí llegó el ride de Gimbo. Nos vemos en la próxima. Él ganó Chris primero, Brian segundo y ahí el resto. Nos vemos.